Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, aminna gia enggo piga minggu enda la banci kita radu ras ngelakoken kebaktin i tengah-tengah gerejanta Runggun Bambu Raya enda. Tapi tek kami, tetap banci kita ngelakoken kebaktin i bas jabunta sekalak-sekalak. E maka i bas kesempaten enda pe, secara khusus Runggun erbahan live gelah banci tetap kita ndalanken kebaktin tengah-tengah jabunta i bas minggu enda. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini. E me minggu si mbabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas hukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukur, marilah sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Perpulungen tedis kita kerina, mari sipuji Tuhan. Rende kita arah Kitab Ende-endenta 308, ayat 1, 2 ras 3. Puji Tuhan, haleluya. Wari enda wari Dibata. Pulung kita kerina jenda, rende nembah muji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Asa Kristen ja pe gia, puji Tuhan si perkeleng e. Ia si nangtangi kita i bas kuasa si gelap e. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Dage mari kita kerina, lalap-lalap muji gelarNa. Ia si ndarami kita, si mbabai kita ku surga. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. Haleluya, haleluya, puji gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus ndilo kita gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. Erpalasken kata enda, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 457, ayat 1, 2, ras 3. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah. IetehNa maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusiNa kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kal ate kami. Erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 393, ayat 1, 2, ras 3. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Seh kita ku bas paksa teneng. Mari siakuken dosanta arah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 355, siendeken kari telu kali. Berita pengalemi dosa. Dibatanta setia kap. Keleng ateNa la ersibar. La itaktakiNa dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata. Sipuji Ia arah ende-endenta nomor 86 ayat 1 ras 2. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Bagenda katana, "E maka Tuhan, ertoto aku man bandu, cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, 'Aku, Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken, erkite-kiteken salah orang tuana.' E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Guna Kata Dibata si seh man banta i bas wari si badia enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan alu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Surga, ipuji sembah kami Kam, Tuhan, sebab seh i bas paksa enda pe igejapken kami kesetian Tuhan i bas keleng ateNdu. Aminna pe i bas situasi si genduari enda, perpulungenNdu dipisahkan oleh virus corona i bas persadan, tapi kami la terpisahken ras Kam. KataNdu si ialoken kami bas wari enda mpersadaken kami ras Kam. E maka pengarapen kami, Tuhan, Kam dage hadir i tengah-tengah jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu. KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina, gelah kesahNdu e ipeangkaken man kami, kataNdu si ialoken kami bas wari enda, gelah tuhu-tuhu banci jadi gegeh kami i bas ndalani wari-wari si man bentasen kami alu erbage-bage situasi. KemahenNdu si dem alu kekurangen enda, Kam dage Tuhan si mereken gegeh si cukup, pentar kebijaksanan si rehna i bas Kam nari jadi sikerajangenna, gelah kataNdu isehkenna alu kebenaren ras ketuhu-tuhun erkiteken Kam. Endam pengarapen kami ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap, i bas Yesus Kristus kami ertoto bandu. Amin. Kata Dibata si jadi palas khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Roma bindu 3 ayat 1 seh 8. Mari ras kita ngogesa alu antiponal, aku kari ngogekenca ayat si ganjil, kam si dilaki ngogekenca ayat si genap. Sibenaken bagenda katana. Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe, sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang. Tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun aminna gia kerina manusia perguak. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken, katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga, adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah, lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken. Ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa?" Ulih kami dage kai engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e arah si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncukuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken, kalak enda la banci ia iukum bagi patutna. Seh jenda katana. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen Tuhan si ikelengi Tuhan. Aminna pe i bas paksa si genduari enda, kita bagi kata kuan-kuan kalak Karo uga gendangna bage iendekken, bagenda gundari gendangta. Uga kin, lanai kita banci pulung ras-ras. Lanai kita banci ertoto ras-ras. Labo ngatakenca lanai kita banci rende muji Tuhan, rende muji Tuhan, ertoto man Tuhan tidak disetop. La ilarang, tapi si ilarang e mekapken berkumpul bersama-sama. Aku, mungkin kam pe bage nge, la kal bo pernah terpikirken kita bakal terjadi situasi si bagenda rupana i tengah-tengah kegeluhenta bas doni enda. Ise pe la beluh e meramalsa bakal terjadi hal si bagenda rupana. Tapi enda me kejadin si arus sidalani, si arus siaminken, bahwa di dalam setiap persoalan dan kejadian yang terjadi di dunia ini, tidak ada yang bisa terjadi kalau tidak diizinkan oleh Tuhan. Ketika Tuhan izinkan sesuatu terjadi di dunia ini, e ngatakenca Tuhan ada di dalam persoalan itu. Dan Tuhan bisa menyelesaikan persoalan itu, sebab Tuhan la terbatasi kuasa ras keleng atena. E maka ngasup kita ngeriahken bagi si genduari enda alu tetap jaga kinirsadanta ras Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari si sendah igelari minggu enda Minggu Misericordias Domini, si ertina lias ate Jahwe. Umumna kerina kita manusia erngena ate nandangi kesetian. Adina perbulangenndu setia man bandu Moria, memeriah akapndu? Adi Moria setia man bandu kam perbulangen, Mamre kami, me malem nge atendu? Tapi bagaimana ketika pasangan kita tidak setia man banta? Uga adi adi pasangenta ncedai kesetianta, menyalahgunaken kesetianta, subuk selaku ndehara ntah pe perbulangen i tengah-tengah geluh keluarganta. Tentuna enda nambahi ceda ate kal ku bas kegeluhenta. La banci lang enda jadi sada persoalen i tengah-tengah kegeluhen perjabun, i tengah-tengah doni enda ras i tengah-tengah perpulungenta. I jem kepeken penting dan mahalnya kesetian e. Kesetian e banci merajut suatu hubungan si mehuli. Tapi ketika kita tidak setia, maka hancurlah hubungan e. Kata setia, e ertina nggelem kata ntah pe padan, ntah pe janji si enggo sibelasken. Me perlu nge si pengudai janjinta ntah padan pasu-pasunta nai ari. Aku si anu muat kam si anu jadi perbulangenku, janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa senang ntah pe susah, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit. Aku erpadan, jaga kebadian perjabunta, seh Dibata nirangken kita alu kematen. Me setia denga kita seh sendah. Me setia denga kita nandangi perpadanenta nai. Man banta si enggo merajut hubungan keluarga berumah tangga piga-piga tahun, bahkan puluh tahun si enggo sidalani bersama. Ertina, setia e la mobah padan. Janji bukan tinggal janji, tapi janji untuk dibuktikan, janji untuk ditepati, dan membuktikan suatu janji tidak dikondisikan oleh situasi si jadi. Ntah susah, ntah senang, ntah kai gia, la banci e jadi alasenta tidak menepati janji. Sebab engkai? Janji adalah hutang. E maka, kalak si la nepati janjina, berarti dia punya hutang. Dan itu harus dilunasi dengan cara menepati janji, ras membuktikannya dengan cara menjadikan janji itu menjadi kenyataan. I bas khotbahta minggu enda, lit telu hal si perlu siperdiateken. Si pemena e mekapken i bas invokasionta ngerana i je kerna kesetian. Tapi teluna nge ogenta enda, invokasio, ogen pemena ras ogen si peteluken, si peduaken, ngerana enda kerna kesetian. Si pertama enda ndai, uga Dibata ncidahken keleng atena nandangi kerina anak-anakna i bas kerina situasi. Melala kita i tengah-tengah kegeluhenta si erbage-bage si terjadi, megati kita merasa bahwasanya kita ditinggalkan Tuhan oleh karena persoalan, rintangan, beban yang tidak kunjung habis. Langa pe dung sada enggo ka reh sada nari nina rusur kalak Karo. Lanai kueteh tepi gonjengku e nina. I je megati kita kehilangan arah hidup. Megati i bas situasi e, kita sangsi terhadap kuat kuasa Tuhan yang mampu mereken serpang pulah man banta. I je tempa-tempa kita merasa kita ditinggalkan oleh Tuhan. Erkiteken beban si jadi tengah-tengah kegeluhenta. Tapi senina ras turang, arus sieteh maka cara Tuhan ncidahken kuasa ras keleng atena, E bermacam-macam carana. Harus siangkai maka cara Tuhan nehken keleng ate banci arah perbeben-perbeben si lit man banta. Arah persoalen ras masalah si jadi i tengah-tengah kegeluhenta, ate Dibata menggenapi janjiNa. Cara Tuhan menggenapi janji man banta alu mereken lebe persoalen e, ras i bas persoalen e kita itopang Tuhan, terjawab persoalen hidupta, itulah bukti kehadiran Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken, adi sidah arah ogenta kerna sejarah perdalanen bangsa Israel, i je ipetangkas Dibata tuhu-tuhu kerna diriNa. Arah ogenta ate Dibata tole mpetangkas kerna biak-biak Dibata. Selain setia, biak-biak Dibata si deban e me, Ia la sukah merawa. Mbelin kekelengenNa, ras Ia dem alu pengalemi dosa. Aminna gia mulih-ulih bangsa Israel ngelawan, amin ndai mulih-ulih bangsa Israel memberontak. Tapi ketika bangsa Israel ndabuh ku bas beban persoalan hidup yang luar biasa dan ada pertobatan, maka Dibata hadir ngalo-ngalo anakNa si bertobat e alu dem keleng ate. Sebab engkai? E bukti kesetian Dibata. Kesetian Dibata la bali ras kesetianta manusia. Kesetian Dibata luar biasa murni kesetianNa. Kesetian Dibata tidak bisa digeserkan oleh apapun. Kesetian Dibata la banci digeserkan oleh waktu, la banci digeserkan oleh kekuasaan. Kesetian Dibata teruji kal tuhu-tuhu. E maka, aminna pe bangsa Israel mekeng ras mersik ukurna, tapi tetap nge Dibata setia engkelengi bangsana. Bagin si peteluken i bas khotbahta, Roma 13 ayat 1 seh 8 enda, enda pe Dibata tetap ncidahken maka kesetian Dibata nandangi bangsa Israel, erbanca bangsa Israel seh ia ku taneh perjanjin e mekapken taneh Kanaan. Bangsa Israel enda me i bas padan si mbaru si igelari bangsa Jahudi bagi si isingetken i bas kitab Roma enda ndai. Khususna man kalak Israel si arah selatan, si mulih i bas pembuangen Babil nari. Enda me si maksudken kalak Jahudi i bas bahan khotbahta i bas kitab Roma enda. Aminna Jesus enggo reh jadi Juruselamat man manusia, perlebe ibereken man kalak Jahudi. Tapi lit ras nterem kalak Jahudi si la ngaloken ras menulak Jesus i bas kegeluhenna, e maka ibereken keselamatan ras keterkelinen e man bangsa si deban. Undang-undang Dibata ntah pe hukum Taurat man kalak Jahudi nge si pemenana kal ibereken. Tapi erkiteken ketidaksetiaan bangsa enda, e maka idarami Dibata bangsa si deban, gelah banci nehken keterkelinen e man doni enda, bage pe man bangsa Jahudi. La erkiteken bangsa Jahudi la setia, maka Dibata pe la setia. Kesetiaan Tuhan tidak terkondisikan. Adi kita deka megati, "Ih, adi kam pe beluh bage, aku pe beluh nge," ninta. Jadi radu-radu la setia, me bage. Lit nge bage, lit perbulangen la setia, e maka nina ndeharana, "Aku pe beluh nge." Oh, kari akapna ia nca beluh, nina. Radu-radu la setia ia, makana hancurlah semuanya. Tapi Dibata la terkondisiken kesetianNa. Aminna pe bangsa Jahudi la setia, labo e ngatakenca Dibata la setia. Tapi Ia tetap setia. Banyak cara yang dibuat Tuhan guna banci nehken berita keselamaten, nehken keleng atena man doni enda. Dia pakai bangsa-bangsa di luar bangsa Jahudi guna banci nehken keleng ate Tuhan man doni enda. Enda me ertina uga kita arus ngidah Dibatanta e, Dibata si seri erbih, sendah, pagi, ras seterusna. Dan Dibata Allah tidak pernah berubah i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi melala cara ate Dibata petandaken dirina man doni enda, kuinget sanga kita pe singet sanga Raja Paro ipemersik Dibata ukurna, seh maka terjadi 10 tulah i bas taneh Mesir. Labo erkite-kiteken la nggit bangsa Raja Paro mulahi bangsa Israel. Tapi memang ipemersik Dibata ukurna guna ncidahken man bangsana uga si tuhuna kuasa Dibata e si mbelin man cidahenken man bangsa Israel, gelah tek bangsa e man Tuhan. Jadi senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, arah kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, bagi Dibata setia, kita pe dituntut untuk menjadi setia. Virus corona hanya bisa memisahkan kita dengan kerabat kita ras perpulungenta, tapi virus corona tidak sanggup memisahkan kita. La ngasup kai pe nirangken kita ras keleng ate Tuhan. E maka harus tetap semangat kita, arah kata Dibata si seh man banta bas wari enda, semangat erkiteken kesetianta man Tuhan, semangat i bas kita nggeluh erpengarapen man Tuhan, e erbahanca tetap lit kita i bas kemalemen ate, aminna pe situasi la mendukung, tapi dukungen i bas Dibata nari e, e menguatken kita i tengah-tengah situasi si genduari enda. Lit sada wari dekam bagenda, lit sekalak permakan, e maka mulih ia mpermakani biri-birina, ersiul-siul ia, ersiul-siul ia janah rende. Tapi teridah ada kelelahan yang cukup luar biasa di raut wajahnya. E maka nungkun temanna nina, "Eh, latih kal nge tempa kuidah ayondu ena, tapi nangkai kam rende-rende?" nina. "Bene ndai kambingku sada, simburna ka kal bene," nina. "Enggo adi bene engkai kam rende-rende?" nina. "Engkai kam rende, ersilu-silu ka kam, bene ka kambingndu, mamang ka ateku ngenen kam e," nina si nungkuni ia ndai. "Enggo latih kal kuakap ndaramisa, la kudat-dat. E maka wajahku penuh dengan kelelahan, erkiteken latih kuakap ndarami kambingku si bene ndai, simburna ka kal bene," nina. Jadi, adi uga kal pe enggo melatih kal kuakap ndarami kambingku ndai labo jumpa, ngapai mesti aku terus dicapekkan dengan yang hilang, nina. Luar biasa e. Adi kita ndai dekam tah, lanai bo ateta man, bene manukta pe, bene lanai ateta man, bage ia. Enda luar biasa ia. Engkai maka ngasup ia bage? E kerina erkite-kiteken kesetianna man Tuhan. E maka kalak si setia man Tuhan kuat menghadapi persoalan. Kalak si setia man Tuhan kuat ngalaken pencobaan. Kalak si setia man Tuhan megegeh kuat ngalaken virus corona. Enda nge la kita banci taluken corona alu cara si bagenda rupana. Kita pake teknik, teknologi canggih enda guna banci tetap nehken kata Dibata nandangi kerina ngawan-ngawan ni perpulungen Tuhan. Jadi, perpulungen Tuhan, arah kata Dibata si seh man banta i bas suari enda, tole kita isemangati, tole kita ipegegehi, gelah banci tuhu-tuhu kita tetap ncidahken buah kinitekenta, amin pe sekali la bagi ukur jadi, tapi tetap sicidahken biak-biak Dibata si lit bas kita. E tandana tetap lit persadanta ras Tuhan. Megegeh adi ras Tuhan, la ipediat Tuhan kita erdalan i bas gelap sekalak, la ipediat Tuhan kita erdalan i bas dalan si medalit sekalak, la ipediat Tuhan kita nangkeng-nangkeng sekalak, tapi tan Tuhan si menopang kita, si negu kita ndalani kerina persoalan e, pasti badai pasti berlalu. Badai pasti berlalu. Tuhan sanggup mengusir si e kerina. Bagi terjadi 10 tulah i taneh Mesir, tapi kerina banci iselesaikan hanya oleh kuasa Tuhan. Genduari pe dekam la sidah, nina ndai pertuanta, peluru e enggo sitik nari ngenca pendeta, musuh e la teh ja nina. Salah tembak, salah sasaran, peluru keri, musuh nterem denga. Oke, kari dungna. E makana kalak Kristen tidak boleh kehabisan peluru. Orang Kristen tidak pernah kehabisan peluru. Adi kita tetap ersada ras Tuhan, peluru akan tetap bertambah. Artinya kekuatan tetap akan bertambah dan tidak bisa dikalahkan oleh musuh dan situasi. Jadi, arah kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, iajak kita setia. Setia man temanta, setia i bas janjinta, setia man pasangenta, terlebih setia man Tuhan. E maka lit nina ende-ende ndeh kam, "Adina lembu jemak nalina, adina jelma jemak janjina," nina. Kita janjinta man jemaken, adi lembu nalina man jemaken. E makana terjemaklah janjinta, sebab kita adalah gambar Allah, Allah setia, kita pe harus setia. Dibata si masu-masu kata enda, Dibata tetap si mere gegeh, Dibata jadi topangen si luar biasa man kerina ngawan perpulungen i bas ngalaken situasi yang kita tidak tahu kapan akan berakhir. La masalah, yang penting kita tetap bersatu dengan Tuhan. Dibata si masu-masu kata enda. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kataNdu enggo ialoken kami. Bagi Kam setia, kami pe setia man Tuhan. Gegeh kami tergantung kesetian kami man baNdu. Adi setia kami man Tuhan, maka gegeh kami pe tetap ipulihkan, tidak kehabisan peluru. Tapi tetap itambahi Tuhan peluru kami, gegeh kami, guna ngelawan musuh-musuh si lit i sekelewet kami. Enda me arapen kami, Bapa, Kam si masu-masu kerina geluh perpulungenNdu. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahenta, i bas Kitab Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahenta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 471. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras doa syafatta. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Surga, ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Kam Bapa si setia i bas padanNdu. Harus iangkai kami, kai kin si tuhuna padanNdu man kami. PadanNdu e mekapken, tetap setia engkelengi kami ras engkelini kami. Kam setia engkawali kami bas kerina musuh-musuh kami nari. Tuhan la pernah erjanji ras erpadan maka la mereken masalah ku bas kegeluhen enda. E maka, tek kami, Tuhan, ketika ada masalah, e bentuk kehadiran Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami. Alu pengangkan si payo, maka la salah kami menuntut Tuhan. Ituntut kami melala man bandu, sebab la ieteh kami dingen la jelas man kami kai si tuhuna padan si enggo ipadankenndu man kami. Arah katandu bas wari enda tangkas man kami, maka kepeken padan Tuhan guna engkelengi kami alu cara Tuhan, Tuhan engkelengi kami. E maka tek kami pe, Tuhan, i bas situasi kami si genduari enda, pasti Tuhan tetap engkelengi kami, pasti Tuhan tetap mereken gegeh man kami, Tuhan tetap engkawali kami, la kami banci italuken situasi enda, tapi kami ngasup nalukenca erkiteken gegeh si ibereken Tuhan man kami. Ertoto kami man bandu kerna kerina ngawan i perpulungenndu, khususna i Runggun Bambu Raya enda. Tuhan, Kam si mperdiateken ngawan i perpulungenndu kerina i bas rumahna masing-masing. Sebab kami pe selama enda kebaktin i rumah kami masing-masing, perpulungen jabu-jabu i rumah kami masing-masing. Lanai langa lit kesempaten denga seh bas paksa enda man kami, guna banci kami ngelakoken kebaktin ras-ras i tengah-tengah gereja enda. Tapi e la ngkurangi man kami keleng atendu ras pasu-pasundu, i rumah pe kami dat pasu-pasu si rehna i bas Tuhan nari. Pasu-pasu kerina ngawanndu, Bapa, bereken kesehaten man bana kerina, berekenndu tetap rejeki si cukup guna ncukupken kerina keperlun kegeluhenna, gelah bage, Bapa, tetap ukur kami. Katandu si isehkenndu rusur man kami ola mbiar, e jadi gelemen kami. La kami mbiar, Tuhan, sebab ieteh kami, Kam Bapa si perkeleng, Bapa si setia i bas janjindu man kami. Persembahen si enggo iendesken kami, Kam si masu-masusa, segelara persembahen enda pe banci tetap ipakeken guna dahin pelayanan i tengah-tengah gereja, Tuhan, enda pe bentuk kesetian kami kap man bandu. Kalak si setia i bas persembahenna man Tuhan, enda bukti kesetianna i bas erkiniteken man Tuhan. Bapa si ni Surga, ertoto kami man bandu kerna kerina serayanndu i Runggun Bambu Raya enda, BPMR, Kam dage si masu-masusa, gelah ngasup ia ngaturken kerina pelayanan rikutken situasi si genduari enda, segelah perpulungen e pe tetap merasa dilayani, tetap merasa ipermakani, arah kai si ilakoken serayanndu kerina i Bambu Raya enda, alu bage Tuhan terjawab persoalan perpulungen e secara kiniteken arah litna pelayanan kebaktin si ilakoken i tengah-tengah gerejandu secara YouTube bagenda. Mekuah atendu Bapa, alemi Kam kal kerina salah dosa si bahan kami, segelah kami pe tetap metunggung i adep-adepenndu. Tek kal kami Bapa, maka keseluruhen hidup kami ada di dalam tangan Tuhan, dingen tek kami alu kuasa ras keleng atendu, kami percaya dan meyakini badai pasti berlalu, dan ketika badai berlalu, kami banci ka merasaken kebersamaan kami, persekutuan kami tengah-tengah perpulungenndu ras i tengah-tengah gerejandu. Endam Tuhan pengarapen ras pertoton kami man bandu, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man Tuhan. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, guna banci kita nehken perpadanenta man Tuhan. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku. Erpadan me aku, nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng atendu arah perbahanenku. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 500 ayat 1 ras si peduaken. Asa bancina genduari mari ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah, alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu, si jadi gegehndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu, gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin mingguta enggo erkedungen. Dibata si masu-masu. Syalom.